منزل القرآن الكريم على رسوله الأمين ليخرج الناس به من ظلمات الجهل والكفر إلى نور العلم والإيمان. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ رسالة ربه وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها من بعده إلا هالك. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Miɗo faalaa nantinoowo waawuɗo sooso moƴƴa. Ala ko ɓa miɗo wondi e jamaa mo ɓe nanataa Pular. Miɗo faalaa nantinoowo kelɗuɗo. Alhaji Ibrahima. Alhaji Ibrahima, bisimilla. Wonaa haala juutuka goy. Wonaa waajagol addimmi ɗoo hannde. Ha? Mi juutintaa, wonaa haala juutuka ɲaa. Waɗee ɗum. A jonnee ɓe jullere. Ara ɗo, ara ɗo, Alhaji Ibrahima, wonde ɗo. Ok, cool. Woni. Moxo bara ya ma xeebo, muslimi ya xeebo ira, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. O jooni ɓe salmini julɓe ɓen. To won to den na xey ki mo fa kawandi xara ba di wube. O hannde si ɓe seenike ɗo, na argol waajo. M faaxi nan xa fo wo xeebu. Argol yetta en. Xa fo madi ta ko wora madiye. Ko ko argol halfina en ɓiɓɓe makko, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Madi xame anun madi gine. Ɓiɗɗo maɓɓe gorko, ɓiɗɗo maɓɓe suddiiɗo. Ñi foni kena hamma gorko ke Abubakar Ali Bangura. O suka tooɗiiɗo ɗo, Abubakar Ali. Ali Bangura. M faaxi yinan taaxude wora anu a bara madi gine ma xandimma m bara rafutama. Wo ko oɗo ari halfin gonɗen ɗo hannde fii honɗum? Ɓiɗɗo makko, kono ƴetti kadi jiwo maɓɓe suddiiɓe, hokki mo sunna e farilla. Nxuyananno babara, hali nxulambe kiren tumara, a bara faxa. Nxuyananna angara, Gine yomununa soso gide ya mabbe. Na xam fatal gurana xarande, ala rabu huy fala, alo yinga Khadijatu Bangura. Wo ko ɗo ko ɓiɗɗo miñiraawo maɓɓe gorko. E ɓiɗɗo miñiraawo maɓɓe suddiiɗo, kono waawnooɗo Alqur'aana on. Nami ɗo firi ñibiri mbara laaxira. Ɓen ɗon fof feƴƴini. Ana xa fo madi Gine. Wo jooni non kanko o yi'aali goɗɗo goo sinaa ɓiɗɗo maɓɓe on. Sese maayi kono ana ngayi be anga nafanna yi quartier ne. Wo goɗɗum alaa kono alhamdulillahi mo e fee biro makko ɗo ka quartier men. Anga huya. Ko ka miñam neene makko. Nxa fa taaxu Alaaji Barira Katarabi aya mama. O ɓe arɗooɓe kalifu Allah, kalifu meɗen, kalifu Alaaji Bari. O e jamaa on kiro. Ala baran fi woma damiye na be. O Allah okki len, okki en ɓe. Kamɓe ɓee ɗoo no ɗoo. Haalati. Hay si feƴƴoyi hare Allah, toujours kadi hare Allah okki en ɓe. Famane ka wandi rabbaade be a wuyaxira, inchallah. Ko ɓe seenoyto ɓe Allah, si Allahu Lanɗo jaɓi, arɗo ɓe waɗa waajo, si haa ko ɓer ko Allah waawi. Woyen kuye yomu nan yi be tun na han falama wo ɓe tun e leeri na. Ko hannde ɓe alaa haala ko keɗuga yo ko ɓe waawata yewte en ɗoo. Ɓay fewndo ɗoo ko fewndo e Kenen nooma Alqur'aana aaya nde harande wo ɓe tan. Wo ɓe waaway janngande en aayaaji goo ɗoo. Bari ma hakkili ma to, ana ye, aha. Mo marɗo haqqille hannde. Ala rafan na hamma. Yiɗɗo Allah. Na han wama aljanna ho. Faalaɗo aljanna. Naxan ga wo xa Ala xa, Ala na ma xono a ma ra so jahannama. O faalaa ko e Alla seytinan ɗum, naada mo e jahannama. Wallahi, to nabiri konto fele. Billahi, hara mo kala no maapi. An wotan na hambiri yaati nayki. O enen fof wonɓe ɗo, ɓen fewndo ɗo, heɓen sutiiɓe ɗo. Imi xiyo toxo be. Wo mo yi'uɗaa ɗo yo. A fa xa Ala xa diɲe nan fende anu aljanna. O ko muɲal Alla o ari saɓɓire goɗe aljanna o. A fa xine be Ala na ma xono ma Ala ko xa tanga jahannama famma. Wo ko fii giggol Alla e ara addanda mo jahannama. O kara mo aljanna. Naxan falama Lagine musulme be fule soso maninke sibiri. Wo ko hollata enen jama maninka soso pullo e jama on fow. Xa wo timma, xa wo wama, wo xa so aljanna, wallahi, wo na wo mbel xa so wo mbori, wo ngbiley, wo sana den na xere, wo sa kilimene, wo ngbiley, wo mal Qur'ana ma. Wo si ɗen faala aljanna on, wo e koye jonnde juulɗo. Jokken Alqur'an on. Wala. Yandi wona me. Wo nana ɗum ɗon de. Sese muna moxo yi, moxo ran fima woma. Goɗɗum alaa ko ɓe okka en. Kono Ala xa no, ano xa mara giri, nahnu warasatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fikum. Ngotana na mi on me représenté ma to, woyay. Ko Alla mawdi, ko Alla mawdi Alla ni. Alla okko en ko enen woni représentant. Nulaaɗo on ɗo hannde, Nulaaɗo e saaba ɓen fof. Wo mbiri mbara kolo, Ala xa xeera, xa xeera nan na xaran mi xira. O Alla en yi'i fof en anndi wondema ko Nulaaɗo Alla woni Nulaaɗo. Oye. Enen jannguɓe ɓen. Enen jannguɓe ɓen. Ko en nelaaɓe Nulaaɗo Alla. Ko en nulaaɓe Nulaaɓe Alla. Won tan na hay birin won mbela ka tiiɗe kolon. Enen jannguɓe ɓen, annduɓe ka junngo ngon tippi. Ala xa xeera, xa xeera nan wonna. Wo an ko en Nulaaɗo Alla. Ko en nulaaɓe Nulaaɗo Alla. Nulaaɗo Nulaaɗo Alla. Ala xa xeera, xa xeera nan wonna. Ko en nulaaɗo Nulaaɗo Alla. Anu wobira kolo. En fof enen anndi. Ina i baaba ke to ngoma. Wayno yettude ke baaba meɗen. Faalaaɗo yettude ke ɓe makko. Baaba meɗen. Mi hina wa i baaba ke to ngo fe. Ina faala yettude ke baaba maaɗa. A gbeena han na, na han luuxa faxloxo ina nan to ngoma. Wo ko acci ñande o faade feƴƴini kon ko ɗum ɗon ƴettoyta. Xa fala, n baaba to faxi ban xina han birinna bilin yi, n baaba nan ba birinna, i siga mana e geli, parce que i baaba gbe munak. Wo si tawi wi'uɗaa wondema won ɗum ɗon, ɗon nokkuure nden ɗon fof, na ko accuɗon ɗum tun faalaɗaa ƴettude wondema ko ƴettee ɗum ɗon ko wonɗo kon ko jawgol kaso. Ala xa xeera, xa xeera nan wonna, won tan xaran mexe. Wo enen jannguɓe ɓen, ko en Nulaaɗo Alla, Nulaaɗo Nulaaɗo Alla. Xa wo mbara tinnama. Wo si en jaɓi. Won ɓulen. Yittoɗen. Han Alqur'ana. Haa ka Alqur'ana. Amu gasama few. Wo ɗum ɗon ga wata ga en ga. Alqur'ana nun sunna muna, diina muna few. Wo si sunna e Alqur'ana on ala, diina on kala ala. O wotan na xe yiki wa kolon. O enen wonɓe ɗo eɗen anndi, eɗen faami. Na hambira ɓel xa tiide kolon, anam yomme xa fe kolon. Kala o annduɗo fii Nulaaɗo on. E kolon a laaxiraaxi Madina ne, sallallahu alaihi wasallam. En fof eɗen anndi, o tigi no anndi wonde mo Nulaaɗo on ko e Madina o feƴƴini. O faɗi Madina o feƴƴini. Madina o feƴƴini, walla. O mballannama. Na Madina, Konakiri Madina maradi. Al Madinatul Munawwara. Na Madina ɗo de ko Madinatul Munawwara. A faxaxi menene. O ko ɗon feƴƴini. بعد مضي 23 سنة لعمره النبوي. A xa simaya, xeeraya kuy, ɲemoxoya nun saxan dange xammi. E nun, e fewndo nde ɓe nula, e duuɓi 23. Yimɓe yottini. Han? Ɓe yottini. Duuɓi 23 ɓe yottini. E nder ɗum ɓe yottini ne? مات يوم يموت ما ترك في المدينة إلا المسلمين. وترك المسلمين مسلمين ليس لهم أسماء وليسوا فرقا وأحزابا، إنما ترك حزبا واحدا حزب الله وهم مسلمون. Ala xa xeera faxa loxe. O ñande ɓe feƴƴini, ñande Nulaaɗo on feƴƴini. A musulme na lu Madina. O ko julɓe ɓen ɓe acci Madina. A mu yama yama xanuna. Wona jama jamaaji ɓe acci ɗon de. Groupe kelen petinanno na Madina, al muslimuna. Wo ko jamaa gooto wonnoo ɗon, ɓe julɓe. Na yama kelen yi, yama na hanno hunki na yama kuy, ne musu sama, min de kene ma humul munafiqun. Ɓe juma, on jamaa ɗon, on jamaa ɗon, hari ko suuɗiiɓe. Ɓe jamaa, ko jamaa gooto. Kono woɓɓe no e nder mun, hiɓe suuɗi nder ɗon. Ɓe suuɗiti. Ɓe feññintaa aqiida maɓɓe. Ko ɓe faalaa kon contre l'islam, ɓe yaltintaa ɗun ka kene. Hiɓe anndi ɓe foolaama. Naa diina woni ko ɓe faalaa, no ɓe hisira ɓe jokki l'islam. Kono ɓe suusataa yaltude ka kene. Est-ce qu'on faami? Ne, almunafiqun, ne nannuna Madina kono, maradu fi nifaq, kono e mumin ma kene ma abada. Ko ɓen ɗon wonnoo Madina kono ɓe yaltataa e kene. Idan taraka Rasulullahi al-muslimina muslimina. Ala ka kera muslimi ɗun e muslimi. Ko sano Allah ko acci ɓen, e Nulaaɗo ko acci ɓen, ɓen ɗon kala ko julɓe ɗun. لماذا أقول هذا؟ لأنهم كانوا مسلمين حقا، لهم كتاب واحد به يعملون، ولهم إمام واحد به يقتدون. هم يتبعون كتابا واحدا ورسولا واحدا وخلاص. ما كانوا أحزاب وفرق. Ala ka kera yama na hallu Madina kitaabu kelen ne Alqur'an. Ko jamaa ko Nulaaɗo on accunoo Madina ko. Deftere ko ɓe acci ɗon kon, Alqur'aana. Wootere. Ko ne. ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم موته جماعة تسمى شيعة، ولا جماعة تسمى أهل السنة والجماعة، ولا جماعة تسمى تجانية، ولا جماعة تسمى قادرية، ولا جماعة تسمى نقشبندية، شاذلية، مريدية، لا، ولكن ترك المسلمين. Ala kera fa loxe a yama kelen nan lu. Ko ɲande ɓe feƴƴini ko jamaa gooto ɓe acci. Na loxe Shi'a muna. Shi'a hari alaa. A woyan muna. Hari yo alaa. Amma yo ko yo muna. Hari miijataake. Kelen. Amu yama yolu, na ga fa musulme yama, moxo tan na ya, moxo tan ahlu sunna nga wal jamaa, amu na falluna. O ɓe acca ɗo sunna mi, sunna, e yimɓe sunna ɓe. Amu yama yolu ne na hamma ahlu sunna. Ɓe wiyata, ko ɓe ɗo. O accaali jama inneteeɓe ahlu sunna. Har ɗum alaa. Ko Allah tigi innitiri en julɓe. Ka. Wa sammakumul muslimina. Wonaa fi hada de, min qablu. Wa fi hada. Wonaa hannde mi innitiri on julɓe, hay ko julɓe fewnde Muusa, Ibraahiima, Nuuhi, wa ila Iisa, wa ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ana sammaytu atba'i almu'minina bi muslimin. Innde mon arano haa hannde, ko min jeyi on, ko on jiyaaɓe an, ko min yamiri on ko yo rewan mi. Kono min non, innde nden ko mi suɓani on kon, ko muslimuuna. Ana han kan wohli sahne muslimuuna. Wonaa mi innitiri on julɓe. Julɓe ɓen, ko innde nde, julɓe ɓen ko ɓe innitiri on. Ta en juutin haala, haala wo mo wawi yekkuya. Innde me'en enen hannde, diina, wonaa en julɓe? Ko julɓe. Kaa ko juulooɓe? A anndi, alaaji juulooɓe no ɗuuɗi, mais juldooɓe ɗuuɗaa. Julɓe ɓen de. Juulooɓe no ɗuuɗi. O julɓe ɓen. Kono juldooɓe, hay o juulay ko o julɗo, ko ɗum manki. Yo Allah waɗan en julɓe. Yo Allah waɗan en julɓe. Allah dandu en ɗi moƴo ɓoy, moƴo ɓoy, moƴo ɓoy ko woni e hoore leydi hannde, e innde diina me'en l'islam. Allah holli en ka Alqur'aana makko, subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuha alladhina amanu, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ajab. Yaqul, wa kayfa takfurun وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. Daren ɗo. Alhaji Bari. Alla nakay. Ko Alla maaki. Alla daali. Alla maaki. Ko kanko mari ko. Nelaaɗo maaki. Alla daali, Nelaaɗo maaki. No. Naam. Fof ko maaki. Naam, Alla wi'i. A anndi, en anndaa woni. Julɓe ɓen piiri fewnde ad-dawla al-Abbasiyya. Naam. Fewndo ɗon ɓe haɓi Imaamu Maaliki, ɓe piyi ɓe. Ɓe nangi Imaamu Ahmad bun Hanbal, ɓe piyi ɓe. Haa ɓe maayi ka kaso. Fii honɗun? Woɓɓe yaltuna ganduɓe ɓen, ɓe inni Alqur'aana ko tagaa ɗun, ko Alla tagu ɗun. Imaamu Maaliki oye. Imaamu Maaliki d'abord, awwalan. O inni oye. Ko maaku makko wanaa tagoore. Alla wanaa tagaaɗo. Haala makko wanaa tagaaɗo. Ka. Min ko mi tagaaɗo. Si mi wowlii haala an kan, ko haala tagaaɗo. Alla waawataa wonude Alla haala makko woni tagaaɗo. Non, non, non. Haala makko. A inni wallaahi a shirkanaali. A inni wal Qur'aanil Kariim. Li annaka ahlafta, yani halafta billahi aydan. Kalaamuhu sifatuhu. Kalaamullahi sifatuhu. Si dafa ala teddinde Alla, ko wowli ko wowlu. Nelaaɗo Alla, sa juula ene, "Attahiyyatu lillah, wassalawat." Sa hewti ko, "Assalamu aleykum." "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Ka, "Assalamu alaykum ayyuhan nabi." A teddinaali mo? A teddinay mo, kono ka haala sansataake. Si ɓee ɗoo aɗa wiyde, awa, Alaaji en seenike ɓe maaki, a teddinii ɓe, kono Nelaaɗo no ɓuri ɓee ɗoo teddungal, kono haala diina sansataake. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. So, han? Nafa. Allah subhanahu wa ta'ala. Ala nafay. Awo, en yafarama ne ala nafay. Wala fi ala daali, ama daali de, a falaki ne. Ala ma daali de, ya. Alla daala de. O wowlu. O wowlu, Alla o wowlu. O wowlu. Naam. O maaku. Tan Alla maaki a jaaraama. Kono Alla daali, a naatay ka fitaare mo anndaa ko woni e nder mum. Yimɓe ɓe waraama fii ɗum. Yo Alla dandu en ɗum. Alla naxay. Alla wi'i, doftugol yamiroore makko no ɓuri teddugol makko e ka haala, yeddaa mo ka yamiroore e ka haɗoore. Honto teddungal woni? Baaba tanaa belaaki, hee. Belaama e jam, hee. Awa min mi yahataa wuro hannde ne. Ɓiɗɗo on a yahay aynugol. Baaba mi yahataa. Fewndo winaali baaba a waali e jam. Ha? Belaama e jam nafi? Nafaali. Yo Allah ɓeydan en hakkil. Alla holli en, Alla nakay won ɓe. Wo Alla daali. Alla holli en. Alla holli en. إن تطيعوا أيها المؤمنون فريقا، جماعة من الجماعات التي أعطوا القرآن الكريم أو أعطوا التوراة أو أعطوا الإنجيل. Ana xaranmixiye na kitaabuyankaye. Jannguɓe no ton. Kitaabuyankaye, ta Yahuudu nun Nasaara yaama. Alyahuudu e Nasaara. E birin maarde فريقا منهم. Wonaa ɓe fow de. إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب. ليس إن تطيعوا الذين أوتوا الكتاب. إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب. Naa ɓe fow. E birin xamara. Wo, naa ɓe fow. Ana Nasaara nde, na nun Yahuuda en nde. Nasaara ɓe no ton. Woɓɓe. Woɓɓe kadi. Woɓɓe e maɓɓe. Woɓɓe e maɓɓe. Ha woni e ko yusufu e wora bile man e diine fof, e wofinde kafirina. Way so on jokki ko ɓen ɗon yewta ɓe yiltinay on ɓaawo. Tettoɗon diina kan. E wofinde kafirina. Wata on kafir. Ala na hamme ngawon a nondi kima. Wa kayfa takfurun? Ye nooma wotanna kafiriyaade di, kiramun dunna. Honno ɓen waawirata on hefriyaade? Wa antum tutla alaykum, laysa tutla lakum de. Ha? Tutla alaykum. Dow mon. Andi haalama e tawnde ma, a ɗisondire ka. E min miɗo faala si ko min no en innayno ɗum, kono ɓay mawɓe ɓe maaki, hay si mawɓe ɓe maaki, a oɗo, ɗum ko sansindirgol haala. Kullu kalamin tuliya lak tatadakhal, wa kullu kalamin tuliya alayka tastami. Ka. Ana, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u ilayhi. Fastami'u ilayhi. Fastami'u lahu. Tuɗu noppi. Na nanugol dey, si Alqur'aana janngaama, tuɗu noppi ɗi. Ɓe waɗa tow. Tuli muttiima Alqur'aana ara, tuli tiima a ɓene seeɗa sa. Wo noppi ɗin yaya. Aha, a ɗuɗɗay noppi ma. A diisata ɗum. Ina ma fala, awa Alqur'aana na kare tuli tara. Tuli tiima sigi nan na. Tuli tiima beeti nan na, tuli tiima politique wayna, tuli tiima saremati wona. Amma Alqur'an, tastami'u lahu, la tastami'u ilayhi. I tuli nan tiima e ka sa kuy. Wo ko yo loowo nder ton. Yo, a tuɗay noppi ma. Tuɗay noppi ma, ni loowo nder ton. Aha. Alqur'aana, kayfa takfurun? Wotannooma kafiriyaade ndi. Wa antum tutla alaykum ayatullahi. Ala ka aaye ne haramma wo fugira. Wa fikum rasuluhu. Akhira fanna woyama. Wa hal fikum rasulullah? Oui, naam. Laysa rasulullahi haqqan alladhi arsalahu. Walakin nahnu warathatuhu. Al ulama'ul umma warathatu nabiyil umma. Daren ɗo. Ñande goo mi aray. Hari ndiyan alaa, inchallah. Mais en fencinay. Si tawi min mi yiɗaa wowlugol haala burgu barka no. Mi wowlay ko a faamu. Si a faami, ko an, ko ma woni, si a faala, gollitira. Si a faala ka accu ɗon. Kono a innataa mi nanaali. Alam ya'tikum nadhirun, yo ɓe innu, qalu bala qad ja'ana. Enen non ka Lagine ɗo, ko honɗum hulɓini en? Min miɗo huli moƴƴa non. Firooɓe Alqur'aana alaa. Ko nantinooɓe tun woodi ga. Ya ayyuha alladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, hulee Alla, o ga hola yara, haqqa tuqatihi, a yara ga hokkima, wala tamutunna, wala ma faade illa antum muslimuna, wa'tasimu, o tabiqi, bi hablillahi, ko nantinoo woni. Ko nantinoo woni Alaaji. Naam. التفسير والترجمة ليس سواء. أنت تقرأ آية على الأمة تفسرها لهم وتبينها لهم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا من تاب وآمن وبين. لا بد يبين. Sariya na kan nafa, e falama ne, yama ka fahamu. Wo sariya arno yo, ko ya ay wonno jama on faamira. Nanara Alla na kay ko, kayfa takfurun? Wotan yo hon mumini, wotan no ma kafiriya dedi, wa antum tutla alaykum ayatullahi. Honno jaɓoton? Wotan no ma di wa kafiriya. Na ɗon heefariyaagal. Woso kafiriya. Al aya haramma wo fugera wa birin fahamoyi. Hara aya jedi no jannge hoore. Wa fikum rasulu. Aaxeera fanna o yaama. Nulaaɗo on no wondi e mooɗon. O inni jooni, likay la takfuru, likay la yukaffirukum haa'ulaa'i al-qawm, i'tasimu billah. Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Xiwa ma i xa kisi. Xaram. Yafuye. I xa kisi, karamuxe, xaramixi, lonni la wule fale kobiri feɲima. Wo Alla tande, janguɗo fenowo. E ɗaɓɓoowo kaalisi. Ɗaɓɓoowo jawdi. Andi mo wuuri e nder diina makko, heɓay baraaji. Mo wuuri e diina makko, ko diina woni nguure makko, ɗon ɗon hisata. La yaishu fi dinihi, innama yaishu bi dinihi. Yakulu bihi, wa yaksibu bihi, wala ya'malu bihi. Wa antum tulahiduna al'an. Ngotan soso yogoyi. Ko ka maɓɓe sosoɓe. Anu wotan fule yogoyi. Ka enen ka fulɓe. Anu maninke yogoyi. Ka maninkaaɓe. Wa kolomo fena ma Alqur'an mo kolon ko mo boxima. Kono andirte wondema Alqur'an an andaaka ka meɗen ɗo. Faamaaka. E memene moxo xoyna xa moxo siga fe fidawu moxo xa taɓe fidawu. O anana ɗo ɓe yawde fidawu ka saare maɓɓe. Sadaka de. Sadaka fidawu. Ono andi maana fidawu ko kawo. Ka. Fidawu tigi ɓe woni fidawu. Ko fidawu ittugol sadaka. E sa fe kada sadaka baña. Koye ɓe yaade itta sadaka. Ina so. Ɓe hewtoyi. Iyama karamoxe. Hara karamokooɓe yaade maɓɓe ɓe. Ana haala sago yama wo sago. Wo awa sago moɗon jama. Sago Allah e sago mo. Sago Allah sago moɗon. Won faaxine ɓe. Wo e hewtuɗo. Forina xe yittama sege. Mawɓe soppuɓe nde saara ɗo. Sincuɓe ɗo. Forina xe ɓe folo. Mawɓe fuɗɗiɓe ɗo ɓe. Baba ta. Ka nene la. Ka baba. Ka baba la. Ka baba la. Nga ta. Ka nene la. Futu yogo e fure. Wo, fure ka futu, ka futu ɓe. Ko futuɓe ɓe. Fo Alla xa yafa birin ma. Ko Alla yafa ko. Hada kalimat dalal. Na wayanji, mi gina han Alla kolo amuna falama. Ko andu Alla wawata yewta kan ɗon haala. Parce que Alla na xay, wa ma kana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kanu uli qurba. Ɲande Maamun firta haa hande, ma ɲande Kindiya firta haa hande, ɲande Kindiya cinca haa hande, kala wuuriɗo Kindiya ko julɓe? No jilli ka jillaaka? Mbileeɓe alaa, waruɓe wonki alaa, sirkooɓe Alla alaa e hakkunde maɓɓe. Julɗo waawataa ennude yo Alla haforna bee jamaa fow o. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ليس بالإخوان الفلانيين أم بإخواننا السوسويين، لا. الذين سبقونا بالإيمان. Ɗum ko go'o, kere non naki. Mbaba, wonno Alla tagi. I xaadi, i tan xaadi. Ka baaba ka ɓiɗɗo ma. Ɓiɗɗo ma. Xa mumo diinera, a muma tinki. So janngaani, heɓaali ɗuma, needi diina kan. Ana hay lo a yete manaki. O yacci ko woni sidani. Inu kela ko inu sa sali, i xa diinu, i xa mamadi e lu bangi. Acca ma ɗon yaha juulugol. Alqiyama xa ne lu e musali, i suxuma ba, i ma xori ma ba, kay mu ma xori ma. Ko alqiyama de, i ma xori ma ne. Ɓe landata ko ma, ɓe landu ma. Mman xi mo xori. Ɓe landu ma. I tanu, i baba baba. Ɓe ma de. Mama ma. Mama ma, mama soro ma. Mama soro ma. Anum baba ma. Baba ma. Xe ma la batu, Alla i ma xori ma na i suxu. Woy ɓen ɗon si ɓe juuɗe, ƴetta diina kan, est-ce que ɓe nangete? Si ben an juulaali, mama soro an juulaali, ko min nangete. Oh. Alla nangay lan. Mi landete to fii maɓɓe, ɓiɓɓe an le, taaniraaɓe le. Eɗen ittude sadaka, ziyaara, ziyaara, ziyaara ka gaburuuji. Yo Alla hafrana ɓe, yo Alla hafrana ɓe, yo Alla hafrana ɓe. Ɓiɓɓe ma no waɗi ɗo, ɓiɗɗo ma suddiiɗo debbo no waɗi pantalon. A ittaali gerto fii no hisira, no jokkira diina. Hiɗa hirsude na'i fii mayɓe ɓen, A lannditoytaako ɲande daral ngal, fii honɗun maama maa juulaali ma, baaba maa juulaali ma, neene maa juulaali. Wonaa ɗun Alla halfin ma. Ko a hellifaaɗo, ko Alla halfin ma kon, ko hoore maa. Qu anfusakum wa ahlikum naran. Xa i xa biye luna, i munu ye matenxi. Wa ɓiɓɓe maa ɓe si a fewnaali ɓe. E ɓeere min ma, e ɓeere matima. Beere, beere, ɓe yeeya beere. E fare boron de tima, e fare boron ma. Ɓe ama, ɓe E ma xiri ma, na i bo hitti kene ma. Ɓe watti conci ɗi alaa, ɗi alaa teddungal. I mu saraka yo bane xa matenxi. O sadaka ittaali fii no ɓen ɗon. I mo mo saraka ba feere, Alla sa ya fe tanum ma, i mo xore mana xam ma feere. Est-ce que i ta Alqur'aana fahaamu xi? Est-ce que i ta xa diine fahaamu xi? Alqur'aana hannde ko barkinortee ɗum. Wonaa gollitirtee ɗum. Wali si e mara sono. En jannga en nde hannde fii barkinugol. Awa lamɓe ɓen neldi en, awa koohooɓe leydi fof neldi en, ko en janngiraaɓe suuratu Yaasin laabi guluure, ma alifuuji nayi. Janngen du en, yo Allah his en, yo Allah fewnu en, yo Allah walla. Hari 10 millions ma 20 millions ari. On 10 millions. On 10 millions, si hewti, ɓe inna awa. E nde mari ko ɓe goy. Ɓe senda nde few. Ɓe yaltina 4 millions. Ɓe mara toon 6 millions, nder 10 millions alaaji. Janngooɓe ko, janngooɓe ɓen fof wonno ko halaka ko 30. Mo kala 50 000, mo kala 50 000, 50 000 fois 30 ko yelu, ha? 1 million 500. Si ɓen ɗon no yaltina, he, ɓe karamokooɓe, ɓe inne yo, si a yii no jannga hutuba, hulen Allah, hulen Allah, ɓe naɓi kadi fof, kono Allah no reeni ɓe. Allah bonnay fii ɓe, Allah bonnay fii ɓe. Ko ho alaa, karamoko teɗɗintaake, fii kaalisi o ini, senndiraaka no senndirtee, wonaa ɗum Allah yamirnoo on. Yaa ikhwan. Si a wowli ɓe ni wahabiya, intégriste, tentaɗo lokoy, madrasaajo, madrasa si debbo buumi ene ndaari ɓe, kono ɓe itti ɗum. Yaa akhi, mawɓe Fuuta ɓe innuno suddiiɗo, wonaa ɓe innaali wirtiiɗo, ɓe innu ko suddiiɗo. Wonaa innde makko ka Pular. Innde makko ka Pular ko debbo. Ɓay diina ari dimo pullo, maa o dimo julɗo, maa o buuma, mawɓe innitiri ɓe suddi. Ka wirtiiɗo. Non jooni si goɗɗo buumi ɓeyngu makko, an a accii ɓiɗɗo ma waɗi pantalon, o yalaaki ma, ko an mo ɓiɗɗo waɗiiɗo pantalon, ko an yalata mo. Ndaari ɓe wahabiyaaɓe, ɓe no mari muraadu ɓe, ɓe no mari golle ɓe, nguleendi. Ɓe suddiiɓe ɓe no sonja, la ilaha illallah, min mi waɗata ɗo haa mi maaya. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم يوم القيامة فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا. Awa, mi daroto ɗo. Yo Allah wallu en. Wakkiloɗen, yiltoɗen, nanngen Alqur'aana. Nanngen, jokken nde, gollitiren nde. En alaa hannde, aduna fof alaa gouvernement de l'islam. Ka hiɓe mari? Alaa. Alaa, alaaji. Kono si gouvernement innay ma a gollataa diina ma, tu es libre. Wonaa gouvernement l'islam jokkuɗen. Ko laïcité. Diina fof no fota. On annda ko menen ɓuri annde, men yahi alima conférence internationale. Hay mbiɗeɓe ko diina ɓe jokki toon. Billahi wallah. Teddungal ko julɗo heɓi woo, mbileejo kadi woni ko ɓe woni tout rouge. Alaa ɗum nayi no ka hoore maɓɓe ni. Wallahi billahi. Ko ɓe jonni mi wo fottay mi heɓi wo on ɗon kadi ko ɗon ɓe jooɗotoo. Kala teddungal mo julɗo waawata heɓude ɓe heɓay ɓe fop. Kono woni diina. Jokken diina, diina men. Jokken diina men. Ta politique bonnan en diina men kan. Wona daɓɓugol aduna bonnantan en diina men kan. Jokken nde. Pullo alaa, soso alaa, jonnendiren juuɗe. Maninka alaa, kisi alaa, tooma alaa. Jonnendiren juuɗe, gollitiren diina men kan. Ne'en ɓiɓɓe men ɓen e needi diina Lislaam. A yahay hannde ka soosoojo, ka suudu makko, si o ƴetti ɓiroy ɗum, o jonni ɓiɗɗo makko, henni, "Dis merci." Wallahi, "Dis merci, papa. Merci, papa." Si o yahay école, "Papa, bonne journée." Si o hewti o, "Papa, bonjour." Soosore wowlataa ka makko. Faut parler français, faut parler français. A yaha ka pullo, julɗo. "Ça va, ma fille? Ça va, mon fils?" Pular wowlataake. Ɓe eggiino haala maɓɓe, mo eggi haala mum, eggi haala e jikku mum. Mo eggi haala makko, o eggi jikku makko. O eggi needi makko. Haala ayɓe ɓen, ko ɗum jannguɗaa, a yemminay ɓe. Ko ɓe waɗi o, a waɗay. Porto waɗi ɗo duuɓi 60 e goɗɗum. Haa hay ñallal. Ɓe ɓornaali sifa ɗum, wonaa sifa ɗi kufune ɓe ɓorni, o waɗaali ɗum. Ɓe yahi haa ɓe lanni ɗo. Ko weɗi ɗon o, o innirtaama ɓiɗɗo makko, an ko a Muhammadu, o inna ɓiɗɗo makko Muhammadu. Ka o waɗuno? Ɓe no sonci me'en. Ɓe waɗuno? Ɓe waɗuno, ɓe yettuno innde me'en. Ko enen innitiri ɓe. Monsieur Ashok, Monsieur Simseko, yo Allah dandu en jokkugol seytaane ɓe, jimɓe seytaane ɓe. Allah hala Guinée Mali, Allah musulmi Mali, Allah baraka sa wonni. M faama, haalatin, Muhammad ye taxura tutan kaɗan ɓe, Allah ten beta fi umma. Wo manga san yiluna a ha walira ba, wo na wo ha yi sugu, wo fa wo ngbira ba. Alla lo logona han nafa, i ma i balo e soto i halale e don. E la batu Isa. Ina mi etara so fitina yo yama. Ina mi etara so nambara yo yama. Alla batu Isa ikhi. Anta Abdullahi, la Abdul Hukuma. Anta Muslim, laysta siyasiyan. Tadkhulu fi siyasa wa takhruj. La tadkhulu fi dini wa takhruj. Mete soma politique immini, kono mo soma diine immini. O hadine so wombel ka firinjira, o hawu mbore biya, wala mati racisme ya halu wonta ga abada, yandi. O yen terto racisme o. Wona matinde, racisme ya so wonta ginde. Ala na mantin, an na ma wofantin. Ko Allah ta on jaɓu, Allah ta en jaɓu, ta ɓe jaɓu, ta enen kadi en jaɓu. Ala na ma wontin racisme yara few. Allah, ta Allah hokku en racisme. Yandi, wonna wonɓe laga so woni, innamal mu'minuna. Ko tan nanan fala mo ɓe mo kuman dama menene. Allah baraka sa wonni. Allah haali janna fi umma, Allah on tanga jahannama ma. Allahumma diine ira sabati, Allahumma boki ira sabati, Allahumma lañi ira sabati, Allah won tagi yaayla. اللهم أصلح المسلمين وأصلح ما فسد من أحوال المسلمين. اللهم رد المسلمين إليك ردا جميلا. اللهم اجعل المسلمين بكتابك عاملين ولنبيهم محمد صلى الله عليه وسلم متبعين. اللهم اجعلنا صالحين مصلحين. اللهم اجعلنا مؤمنين قانتين يا أرحم الراحمين، يا ذا المن والإحسان والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yo ɓe noddine juulen kisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Musidɓe julɓe, jaaraama. E ley konngol imaamu raatibi on, El Hadji Alpha Omar Bari, haray ɓe weltanike premier imam national.